On dört yaşındaydım, Qırımğa sürgünlikke tüştik. Babamı hapishaneye qoydılar. Babamı körmedim on dört yaşından beri. Aqşam keldik, köçürdiler bizni, balaçığım. Anam rahmetli loqsa oldı balam. Bala taptı. Aqşam taptı, saba köçürdiler bizni. Ağlav, sızlav. Menim keldi aldı kettiler üyden, yigirmi daqqa içinde men töşek almadım, yastıq almadım, aqçım yoq edi, suhariyim yoq edi. Keldiler evde, eşikni qaqtılar, qapını, çıqıp baqsaq, siz köçesiz. E, vse. Qayda ketemiz? Bilmeyik qayda ketkenimizni, ketesiz. Yıl 1941. Hitler Almanyası'nın orduları Sovyetler Birliği'ni işgal etti. Kırım topraklarını da ele geçirdi. Alman işgali ancak 3 yıl sürdü. 1944 yılında Naziler yenildi ve Sovyet topraklarından geri çekildi. Almanlar gitti ama Kırım Tatarlarının kaderi de değişti. Stalin büyük bir sürgün başlattı. Sadece Kırım Tatarları değil, Çeçenler, İnguşlar, Ağızka Türkleri, Karaçaylar, Balkarlar, Volga Almanları, Yahudiler de sistemli olarak göçe zorlandı. Stalin'in bir gerekçesi Kafkas halklarının Almanlarla işbirliği yaptığı iddiası, bir gerekçesi ise Türkiye'ye karşı Güney cephesini sağlamlaştırmak hesabıydı. 1944 yılında Stalin Türkiye'ye Sovyetler Birliği'nin şu yahut bu şekilde er geç saldıracağını bekliyordu. Bunun için sınır boyu kabul ettiği ülkelerde Türkiye taraftarı olduğunu düşündüğü Türk ve veya Müslüman halkları olabildiğince temizleme gayreti içine girmişti. Kırım Yarımadası'nın yerli halkı Kırım Türkleri, bilinen adıyla Kırım Tatarları 1944 yılında Sovyet lider Stalin'in emriyle topyekün sürgüne gönderildi. Apar topar evlerinden alınan bu insanlar buradaki trenlere bindirilerek bilinmeyene doğru yola çıkarıldı. Sürgün 18 Mayıs 1944'te bir gecede bölgede tek bir Kırım Tatarı kalmayacak şekilde gerçekleştirildi. Resmi gerekçe Kırım Tatarlarının Alman ordusuna yardım etmesiydi. 18 Mayıs künü gecesinde evde tursaq, orus soldatları avtomatlarnen geldiler, evden köçüñ dediler. Ya bizim ne günâmız bar dep sorasaq, sizler satqınlarsız dedi. Ya bizler ketkende vagondan tüşsek yazğan ediler, sizde bilmeyim, bizde bar edi. Qırımnı sattıñız. Qırım sattıñız dep yazğan ediler. Alman ordusunda üniforma giyen Kırım Tatarlarından çok daha fazla Kırım Tatarı, ki sayısı yaklaşık 80 bin kadar Kırım Tatarı, Kızıl Ordu'da Almanlara karşı savaşıyorlardı. O kadar ki Almanlara qarşı savaşan Qırım Tatarlarından eñ yüksek Sovet madalyalarını alan pek çoq insan vardı. Eñ büyük Sovet madalyası olan Altın Yıldız, Sovetler Birliği Kahramanı madalyasını alan doquz Qırım Tatarı vardı. Bunlar da buna rağmen sürüldüler. Sovet banditleri tüfeklerinen kirip, qapıları qırıp içeri kirdiler, bizi töşekten qaldırdılar saba saat dörtte, arabalara yüklep, terenge alıp keldiler. Soğanım da tarlada qaldı, Sarımsağım, soğanım da Tarlada qaldı ballarğa asqan qazanım oşaqta qaldı ballarğa. Hayvan vagonlarına konulan Kırım Tatarları nereye gittiklerini bilmeden aç susuz günlerce yol aldı. Bizim daje bir şeyimiz yoq edi, ne qazan, ne qopqa, yemekni almağa bir şeyimiz yoq edi. Qomşularımızda birevlerde şey bolsa, bir vagon içinde sekiz-on semya, bala, çağa, tam 45-50 kişi. Biz yedi kün su, aş, yemek yemedik, bir şey vermediler, qapılar qapalı. Yedi kün, bir aftadan soñ qapıları açtılar, bize verdiler tuzlu balıq, su yoq. İhtiyar adamlar vardı içimizde, tişleri yoq, balığa demir kibi qatmış edi, yemeği yoq, adamlar başladılar ölmeye. Qazahstan çölünde menim anem öldi. Anem öldi, onı terenden Qazahstan çöller qumluqçen kiterdik, teren köterip attıq yolda. Onı qaçqırlarmı, börülermi, kimler yedi bilmem. Kırım Tatarlarının günlerce süren yolculuğu bitip vagonlar açıldığında kimi kendini Özbekistan'da, kimi Sibirya'da, kimi de Urallarda buldu. Barğanda qolumızda aşayış içmege aşaytımız bolmağandan qıyınçılıq çektik. Açlıq boldı. Uyaqqa barsaq, uyaqta suvları, aqqan suvlardan içtik, anavı bulançıq suvdan. Maleriya boldı, dizenteriya boldı, adamlarımıznıñ 50 protsenti ölip ketti. Şonda bizden özüm de, anam da rahmetli öldi. Sürgün edildikleri bölgelerde kimse onlara hoş geldin demedi. Sovyet yönetiminin propagandası onlardan önce ulaşmış, Kırım Tatarları gittikleri yerlerde düşman olarak damgalanmıştı. Özbekistandaki insanlar bizi o qadar yahşı qarşılap almadılar. Olar da musulman amma olara çoq tarif ettiler, bizler pek öyle bir millet keldi, öyle millet keliyir ki, adam yiyir, adam net yiyir dep öyle tarif ettiler. Olar da bizden qorqa. Soñ alıştıqtan soñ güzel oldı. Bardıq, çıqtıq işte ana, ağlaşa-ağlaşa. Ana, barğan soñ altı ay yaşadı anam, rahmetli, öldi. Bala öldi, baba öldi. Tuvğanlarım da, bir özüm qaldım. Ana, evlendim, şükür, aqayım bar, balalarım bar, al balalarıma sarılıp oturam balam, napa. Ana, o menim o balam taki yoq boldı balam. Tuvğanlarım yoq boldı, tiyzem bar edi, dayılarım bar edi, qardaşlarım bar edi, episi öldiler. Episi öldi, bittiler. Hayatta kalan Kırım Tatarları için zorlu yıllar başladı. Mecburi çalışmaya tabi tutuldular. Bir çeşit sıkı yönetim rejimi altında yaşadılar. Örneğin yaşadıkları yerin 5 kilometre dışına çıkmaları yasaktı. On kilometre çıqsañ o yerden, on yıl hapishane verir ediler, on yıl. Onıñ içün bize bir kilometr yere köyniñ içinde yürmeye mümkün edi, a tışarı çıqmaq olmaz edi. Qırımtatar sürgüni, 1944 sürgüni. Kesinlikle anlaşılmalıdır ki, bir halkın bir yerden diğer yere nakledilmesi değildir. Düpedüz jenosid yani soykırım amacıyla yapılmış bir harekettir. Sürgünün şartları zaten oradaki insanların sadece nakli olmasını değil, düpedüz orada yok olmasını hedefliyordu. Özüm de ölmedim. Balam da östürdim. Balam detskiy sadqa qatnadı. Ana bir 25 yıl qıdırdım. Pismo pisalı, pisalı, pisalı. Mektüpler yazdım. Stalinge yazdım, Molotovqa yazdım, Kalininge yazdım. Er kesge yazdım, balam anda qaldı, ciberiñiz. Cibermediler. Men ağlay-ağlay, ağlay-ağlay qalaydım. Er gece yastığım ıslanaydı ağlamaqtan. Balam yoq, balam yoq, balam yoq. Sündüs teyze sürgün gecesi kaybettiği çocuğunu bir daha hiç göremedi. Tek umudu doğduğu toprakları bir kez daha görmek, öpmek, koklamaktı. Balalıqtın ösken elge közyaşım tüştü Men bu yerde yaşamadım yaşıma Toyalmadım Vetanıma hasret qaldım ey güzel Qırım. Stalin 1953 yılında öldü. Yerine Kruşçev geçti. Kruşçev, Stalin politikalarını değiştirmeye başladı. Kırım Tatarları için de koşullar değişti. Kruşçev 1954 yılında Kırım'ı Ukrayna'ya bağladı. Yine o yıllarda Kafkaslardan sürgüne gönderilen halkların dönüşüne izin verildi. Bir tek Kırım Tatarlarının dönüş vizesi pratikte uygulanmadı. Bunda en büyük neden Kırım Yarımadası'nın stratejik önemiydi. Stratejik olarak olağanüstü öneme sahip. Kırım'a hakim olmadan Karadeniz'e hakim olmak mümkün değildir. Boğazlara bakabilmek mümkün değildir. Ee, bu stratejik önemi, askeri önemi son derece büyüktü. Ve bu Kırım'da e, Rusya güvenilir bulmadığı insanları istemiyordu. Kruşçev dönemi reformları Kırım Tatarlarının topraklarına dönüşünü sağlayamadı. Ama oluşan yumuşama havası Kırım Tatarlarının sürgünde ilk milli mücadele hareketini başlatmasına olanak verdi. Stalin ölümünü müteakip Sovyetler Birliği'nde ortaya çıkan nispi yumuşama dönemi içinde meydana gelen milli hareketler içinde hiç tereddütsüz en güçlüsü başka birisinin değil Kırım Tatarlarınınkiydi. Yani Kırım Tatar Milli Hareketi'ydi. Bu öylesine önemli e, bir harekettir ki Batı'da ismi çok duyulan Yahudi Milli Hareketi'nden dahi çok daha eski, çok daha köklü ve çok daha yaygın idi. Sürgündeki Kırım Tatar Milli Hareketi Tatarların sesini batıya duyurdu. Ve 5 Eylül 1967 tarihinde Batı'nın da baskısıyla Sovyet yönetimi bir kararnameyle 1944 yılındaki sürgün uygulamasının yanlış olduğunu kağıt üzerinde kabul etti. Bu kararnameden yararlanan Kırım Tatarları toplu halde ilk dönüş hareketini başlattı. Şimdilerde 71 yaşında olan Ahtem amca Özbekistan'dan Kırım'a dönen ilk kişi oldu. Kırım'a geldim ev aldım. Bu yerden uzaktı 150 kilometredi bu yerden. Ev aldım. Evimi buldozerle yıktılar. Bana 2 yıl hapishaneye Ukrayna'ya gönderdiler hapishaneye. E, kaldı çocuklarla hanım yalnız. Kendilerinin düpedüz yok edilmeye maruz kaldıklarını, Kırım'a dönmedikleri takdirde kesinlikle yok olacaklarını, son kalıntılarının da yok olacağını çok iyi biliyorlardı. Yani mesele var olup olmama meseleydi. Şu, e, bu hakkı almak değil. Kırım Tatarlarının kendi çabalarıyla Kırım'a dönüş planı yetkililerce engellendi. Diğer halkların evlerine dönüşlerine izin veren Sovyet yönetimi stratejik nedenlerle Kırım Tatarlarına zorluk çıkarıyordu. Kırım Tatarlarının topraklarına dönüş için 20 yıl daha beklemeleri gerekiyordu. Kırım'a dönüş kampanyası protestolarla, mitinglerle, Kremlin'e gönderilen fakslarla sürdü gitti. Hareket yüzlerce Kırım Tatarının okullardan atılmasına, sürülmesine, akıl hastanelerine kapatılmasına, cezalandırılmalarına ya da yıllarca hapis yatmalarına neden oldu. Ancak vatan özlemi hiçbir engel tanımıyordu. Bizim milli hareketimiz çok dramatik. Biz hiç zaman silah kullanmadık ama buna bakmadan çok büyük baskı oldu Sovyet rejimi tarafından. Bırakınız teşkilâtlı olaraq, kasti olaraq terrore sapılmasını, en ufak bir şiddet areketine dahi bilerek girmediler. Bütün protestolar tamamıyla demokratik metotlarla, hatta ve hatta yürürlükteki Sovyet kanunlarına harfiyen uyaraq yapıldı. O yıllarda Sovyetler Birliği'nde en sık başvurulan protesto yolu açlık greviydi. Açlık greviyle adı bütün dünyaya duyulan insansa Kırım Tatarlarının lideri Mustafa Cemiloğlu. Daha sonra aldığı adıyla Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu oldu. Açlıq grevi 1975-te oldı Omskte. O zaman bir yıl bermişlerdi, müddetim tamamlandıqtan soñra yine daa açtılar. Meşhur insan hakları savunucuları Mustafa Cemiloğlu'nun mücadelelerine destek verdiler. Türkiye'de de Cemiloğlu ile birlikte açlık grevi tutan binlerce insan oldu. Dünyaca ünlü Nobel ödüllü Sovyet fizikçi Andrei Saharov, insan hakları savunucusu Ukrayna asıllı emekli general Petro Grigorenko protestolarla Kırımoğlu'na destek verdi. Açlık grevi büyük ses getirdi. Neden korkuyordum? İradem yetmez de ben bu açlığı vazgeçerim diye. Onıñ içün bir neme vardı, gizli, o, böyle ustram var edi. İşte eger de quvetim yetmese, işte, amma ustranı soñ bu araştırma zamanlarında aldılar. Kırımoğlu aylarca zorla verilen serum dışında hiçbir şey yemedi, açlık grevine devam etti. Ta ki Andrei Saharov'un gönderdiği mektubu okuyana kadar. Oğlum, ben seniñ hayatıñı qurtarmaq içün elimden geleni yaptım. Şimdi saña bir ricam bar, açlığı bıraq. Seniñ ölümiñ iç bir kimsege fayda ketirmez. Kırımoğlu Saharov'un dediğini yaptı, 303 günlük eylemine son verdi. Ancak kaderi değişmedi. 1986 yılına kadar çalışma kamplarında ceza çekti. Kırımoğlu hayatının 15 yılını geçirdiği cezaevi ve çalışma kamplarından çıktığında Gorbaçov'un yeniden yapılanma siyaseti de başlamıştı. Sovyetler Birliği'nde esen açıklık rüzgarı Kırım Tatarlarının mücadelesini hızlandırdı. Kırımoğlu, Kırım Tatarlarının sürgünde yaşadığı bölgeleri karış karış gezerek dönüş hazırlıklarını başlattı. Sovyetler Birliği'nin son lideri Gorbaçov'un açıklık ve yenilenme politikası Kırım Tatarları için dönüm noktası oldu. 1987 yılında Moskova'daki Kızıl Meydanı'nda toplanan binlerce Kırım Tatarı o dönemdeki en büyük katılımlı ilk gösteriyi düzenledi. Kızıl Meydan'daki bu gösteriden sonra Kırım'a dönüş için çalışmalar hızlandı. 1989 yılında da Özbekistan'dan, Sibirya'dan, Kafkaslardan büyük gruplar halinde Kırım'a geri dönüş başladı. Doğduktan beri annem, babam, qartanamlar, qartbabamlar, dedemler hep Qırım, Qırım, Qırım dep östürttiler. Ancak Kırım Yarımadası hiç de sürgünde doğanların hayal ettiği gibi değildi. Nüfusun çoğunluğunu Kırım Tatarlarının yerine yerleştirilen Ruslar oluşturuyordu. Kırım Tatarları yıllarca çabalayıp topraklarına dönmüşlerdi ama asıl iş daha yeni başlıyordu. Önce kimliklerini geri kazanmaları gerekiyordu. Sovyetler Birliği'nde yaşayan İtalyan yahut Arnavutların sayısını bile bulabilirsiniz. 100 kişidir, 200 kişidir neyse. Fakat Kırım Tatarlarının sayısı 1989 yılına kadar hiçbir zaman yazılmadı. Yok kabul edildi. Yani böyle bir halk yok kabul edildi. Kırım Yarımadası'nda bütün köylerin ve hemen hemen bütün şehirlerin Türkçe adları değiştirilmiş, çoğunlukla Yunanca kökenli isimler verilmişti. Adını muhafaza edebilen çok az yerleşim yerinden biri de Kırım Hanlığı döneminin başkenti Bahçesaray'dı. Bunun nedeni ise Han Sarayı, Gözyaşı Çeşmesi camileriyle Bahçesaray'ın Rus kültüründe de iz bırakan tarihiydi. 18. yüzyılda yaşayan Kırım Hanı Kırım Giray çok sevdiği eşi ölünce onun anısına bu çeşmeyi yaptırdı. Göz pınarı şeklinde yapılan çeşmeden akan damlalar kalp şeklindeki oyuklara akıyor. Bu çeşme sayesinde Kırım Hanı'nın gözyaşları 250 yılı aşkın süredir akmaya devam ediyor. Bu çeşmeyi ve Bahçesaray'ı tüm dünyaya duyuran kişi ise Rus yazar ve şair Puşkin oldu. Puşkin 1820 yılında Bahçesaray Çeşmesi adlı destanı yazdı. Puşkin'in de anne tarafından büyük annesinin Kırım Tatarı olduğu söyleniyor. Han Sarayı ve Gözyaşı Çeşmesi gibi şanslı olmayan tarihi eserler de vardı. Kırım Hanlığı döneminde yapılan 1500 camiden parmakla sayılacak kadar azı ayakta kaldı. Bunlar da müze ya da ev haline dönüştürüldü. Yok edilen tarihin ötesinde Kırım Tatarlarının yaşadıkları gün de sorunluydu. Yarımada'ya dönenlerin karşılaştıkları ilk sorun başlarını sokacak bir çatı bulmaktı. Kırım Tatarlarının 1944 yılında boşalttıkları evlerde artık Ruslar oturuyordu. Toprak talep etmeye başladık. Dedik bize toprak vermiyor, biz kendilerimiz kuralım evlerimizi. Toprak da vermediler. Ve aynı zamanda o toprakları Ruslara dağıtmaya başladılar. Daçalar için, bahçe için. Ve açıktan açık bu Komünist Partisi'nin bu agitatörleri köy köyden yürüp Ruslara teşhis toprak alınız, sizlere lazım, kendileriniz lazım değil ise akrabalarınızı Rusya'dan çağırınız, tezce Rus Kırım'a doldurmak lazım. Aksi takdirde Kırım Tatarlar gelecek de Kırım Tatar Kırım'ı olacak. Böyle vaziyette biz mecbur olduk toprağı işgal etmeye. Ondan sonra tabii polisle, askerlerle tartışmalarımız, bazı yerlerde kan da döküldü. Denge güçlükle yapılan gecekonduların çoğu polis tarafından yıkıldı. En büyük çatışmalardan biri 1 Ekim 1992 tarihinde Aluşta yakınlarında yaşandı. Bölgeye yerleşen Kırım Tatarlarının evleri buldozerlerle yıkıldı. Eşyaları yağmalandı, birçoğu gözaltına alındı. Kırım Tatarları gözaltında bulunan soydaşlarını kurtarmak için Yarımada'nın başkenti Akmescid'e akın etti. Çatışma gözaltına alınanların serbest bırakılmasıyla son buldu. Tüm bu zorluklara rağmen Kırım'a dönüş ve yerleşme çabası devam etti. Yakın ne olsan kaydan geldin sen değiller. Bunlar bunlar özümüzünki bu özümüzünki. Allah kısmet etse yine özümüzünki bu olacak bu. Kırım Tatarlarının hemen hepsi sürgün gittikleri yerlerde iş, ev sahibi olmuş, yeni bir hayat kurmuşlardı. Hatta içlerinden bazıları sürgün ülkelerinde ünlenmiş, adını duyurmuştu. Buna rağmen her şeyi bırakıp Kırım'a, vatanlarına döndüler. Enver İsmailoğlu ailesinin sürgün edildiği Ukrayna'da doğan, burada ünlenen bir gitar ustası. İsmailoğlu 1989 yılında hiç görmediği topraklara geri döndü. Men daa balalıqtan benim qartanamdan, benim annemden, babamdan çoq güzel şeyler Qırım içün eşittim, duydum. Olar maña, men bura kelgende, men öyle tüşündim ki, men bunda doğdım. Qırım meni anamdır, Qırım meni babamdır, Qırım degen bu ülke maña doğmuş Vatandır. Men anamı pek sevem, babamı da pek sevem, Vatanımnı bilseñiz, canımdan da pek sevem. Geçen 12 yıl içinde çok şey değişti Kırım Yarımadası'nda. 2 milyon 600 bin nüfuslu Yarımada'da artık yaklaşık 300 bin Kırım Tatarı yaşıyor. 1989 yılında hayal bile edilemeyecek konular tek tek gerçeğe dönüşüyor. Kırım Tatarları Yarımada'da ilk kez 1991 yılında kurultay düzenledi ve seçim yaparak Kırım Tatar Milli Meclis üyelerini belirledi. Meclis Başkanı da Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu oldu. Meclis hala Kırım Muhtar Cumhuriyeti yani Rusya tarafından tanınmıyor. Ama Ukrayna ve uluslararası teşkilatlarca Kırım Tatar halkının tek temsilcisi olarak kabul ediliyor. Ukrayna Meclisi'nde de 2 Kırım Tatarı milletvekili var. Ha, bu kimse izin verdiği yahut sağladığı için değil, bilfiil kendi güçleriyle Kırım çapında çok önemli bir siyasi kuvveti teşkil ediyorlar. Sayılarıyla orantılı olmayan, o orantının çok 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 üzerinde bir siyasi gücü teşkil ediyorlar. Kırım Tatarlarının bayrağının dört bir yanda dalgalanmasına, Kırım Milli Marşı'nın söylenmesine merkezi yönetim göz yumuyor. Geçen zaman içinde Tatar kültürü yeniden canlandırıldı. Okullar açıldı, yıkık camiler onarıldı, yenileri yapıldı. Ateizm Müzesi'ne dönüştürülen Gözleve Camii şimdi ibadete açılmış durumda. Artık Tatarca türküler söylemek, dans etmek de serbest. Kırım Tatarlarına yapılan haksızlık da artık resmen kabul edildi. Kırım sokaklarında Tatar sürgününü anmak üzere dikilen anıtlar yükseliyor. Sürgün yılları boyunca Kırım Tatarlarını ayakta tutan dillerine, müziklerine, kültürlerine verdikleri önem olmuştu. Kabrımde beni gör sorga sorasa, Azrail tilimni kaç kere torasa, Öz tuğan tilimde aytmağa dermen, Öz tuğan tilimde yırlap ölermen. 40 yıl sonra yasaklardan kurtulan Tatar kültürü her yerde renk renk boy atmış. Köylerde bile tiyatro salonları, her şehirde görkemli sinemalar ve Tatar sanatının önemli bir odağı olan opera dikkat çekiyor. Tatarları sürgün günlerinde kimliklerini ayakta tutan kültürlerini yaşatmanın tek yolunun eğitim olduğunun bilincindeler. Kırım Türkleri 1989 yılında ana vatanlarına geri dönmeye başladı. Buraya döndükten sonra yaptıkları ilk işlerden birisi de Türkçe eğitim veren okulları açmak oldu. 10 yıl içinde 10 tane okul açıldı. Burası da 1997 yılında açılan bir okul. Okul bugün 5. mezunlarını verdi. Ne olmak istiyorsunuz siz büyüyünce? Ekim. Hekim. Ekim. Sen? Ekim. Sen de mi? Ekim. Sen de mi? Başka başka bir şey olmak isteyen var mı? Sen? Men ocanen olmağa isteyim. Öğretmen. Okulların açılmasında amaç sürgünde ana dillerini unutmaya yüz tutan ailelerin çocuklarına Tatarca öğretmek. Ancak bu okullarda bile görülüyor ki onlarca yıllık tarih zorla da olsa Ruslarla birlikte yaşam geri dönüşü zor izler bırakmış. Sabahtan akşamaca hep yerde, hep televizyon, radyosu Rus dilinde ve bazı yerlerde, bazı köylerimizde çocuklar normal böyle addi şeyleri bile ana dilinde söyleyip olamıyorlar. Hep Rus dilinde. Onun için biz tez vakitte bu problemi çözüp olmazsak bizim bu bütün mücadelemizin manası kalmayacak. Mekteplerin yapımı ve bakımında Türkiye'deki Kırım Tatar toplumunun büyük katkısı var. Bilgisayar sınıfını donatıldı, tamiratı da dahil. Bir de lisan laboratuvarının işte sırasından öğretmen kürsüsüne kadar, tahtasına kadar bir de Türkiye'deki Türkçeyi öğrensinler diye çanak anten koyup televizyon ve video alınıp çocukların yani Türkçeyi öğrenirse Kırım Türkçesini daha çabuk öğrenir. Çünkü çok yakın dil olduğu için. Şimdilik bunlar yani ama böyle görünmez okulun maddi harcamalarına da katkılarımız devamlı ve sık sık oluyor. Kırım Tatarları eski Sovyetler Birliği topraklarında hala sürgünde yaşayan yaklaşık 250 bin soydaşlarını Kırım'a getirmeye çalışıyor. Yarımada'da azınlık değil, asli unsur olarak tanınmak istiyorlar. Ama bir de hayatın getirip dayattığı sorunlar var. Sosyal problemlerden birinci olarak evet ev problemi, işsizlik problemi. Şimdi Kırım'da ve aslında Ukrayna'da bazı kaynaklara göre işsizlik oranı %18. Ama Kırım Tatarlar arasında ise 3-4 kere fazla. Bazı yerlerde %70'e ulaşıyor işsizlik. Su yok, yoldan ötüp neme su alıp neme özümüz taşımız qopqalarmı. Gaz yok, gazını satmak, satıp almak kerek. Kırım Tatarları ayda bir kez küçük gruplar halinde Akmescit kentindeki Lenin Meydanı'nda toplanıyor. Daha fazla özgürlük çağrılarıyla ev ve iş talepleri birbirine karışıyor. Yüzyılın sonunda Kırım Yarımadası Rus egemenliğine geçtikten sonra yüz binlerce kişi Osmanlı topraklarına göç etmişti. Türkiye'de Kırım Tatar kökenli 5 milyona yakın insan yaşadığı tahmin ediliyor. Türkiye'nin dört bir yanına yayılmış durumdalar. Her yıl Haziran'da bir araya gelerek Tepreç adı verilen bahar bayramını kutluyorlar. oldım ey güzel Qırım. Kırım'dan mı geldiniz siz? Biz Bahçesaray'dan geldik. Niye geldiniz buraya? Çalışmaya geldik. Çalışmaya. Evet. Ne iş yapıyorsunuz burada? Ben çocuk bakıyorum. Bizim kadınlar kim temizlik yapıyor, kim çocuk bakıyor. Kırım'da işimiz yok. Marmara Üniversitesi'nde matematik okuyan Aliye iki yıldır Türkiye'de. Dönüp öğretmenlik yapmak istiyor Kırım'da. Bizim burada Türk liseleri açıldığı için Türk öğret Türkçe öğretmenlerinde ihtiyaç varmış. O yüzden buraya geldik. Ne yapacaksın okulu bitirince? Dönecek misin Kırım'a? Tabii inşallah vatanıma döneceğim. İhtiyacı bana var. Hay hay kapartında takır tukur Men zannettim keten tokur Almış eline kitabını okur Molla bolgan bu sıçan Ay sıçan vay sıçan İki de gözü kör sıçan Bal yemezin balına Dalar çıkar bu sıçan Özüm su bir tatlı bir içmegen alay Isı gel sokulayım vazgeçmegen alay Isı gel sokulayım vazgeçmegen alay Aşkına muradın çözmek alay Alay meken hulay meken şulay meken alay Elim yarımın aytın cılay meken alay Er vakit dua eterik Türkiye'ye, er vakit duamız Türkiye. Ne olur idi bizim alımız eğer Türkiye olmasaydı. Bize bir türlü bir türlü taraftan yardım olmadı. Bir türlü Müslümanlardan yardım yok. Bu bizim Türkiye. Sanki dersin ki babamızın babamızdır bu bizim Türkiye. Taşımızdan, toprağımızdan, ana babalardan, ondaşı milletin cümlesine, taş, Kırım'ın taşı toprağı kadar selam aytınız.